Pemerintah pusat kembali menetapkan Banjarmasin berada di PPKM level 4 mulai 4 hingga 18 Oktober 2021. Padahal berbagai instansi sudah menggerakkan vaksinasi mulai dari instansi pemerintah, wan swasta, TNI, Polri, hingga partai politik. Namun capaian vaksinasi untuk menurunkan level di Kota Seribu Sungai ini kemungkinan masih dinilai kurang oleh pemerintah pusat, sehingga Banjarmasin masih kada beranjak dari PPKM level 4. Pemerintah pusat kembali menetapkan Banjarmasin berada di PPKM level 4 mulai 4 hingga 18 Oktober 2021, padahal berbagai instansi sudah menggerakkan vaksinasi, mulai dari instansi pemerintah wan swasta, TNI, Polri, hingga partai politik. Namun capaian vaksinasi untuk menurunkan level di Kota Seribu Sungai ini kemungkinan masih dinilai kurang oleh pemerintah pusat, sehingga Banjarmasin masih kada beranjak dari PPKM level 4. Ketua TPPKK Banjarmasin, Dokter Siti Wasila, M.Si., M.Ed., wayah ditakuni Prima TV jelang tengah hari Selasa, 5 Oktober 2021, menyatakan TPPKK Banjarmasin selalu turut membantu upaya pemerintah kota dalam menangani wan mencegah wabah virus COVID-19 ini. Salah satunya turut menggerakkan kader untuk melakukan vaksinasi COVID-19 sehingga kadada seorang kader nang kada tervaksin, agar capaian vaksinasi yang ditargetkan oleh pemerintah kota hingga bulan November mendatang bisa mencapai 100.000 urang. Selain itu, upaya yang dilakukan kader PKK Banjarmasin, ujar Siti Wasila, adalah mengajak seberataan urang untuk bervaksin dengan cara mensosialisasikannya ke setiap pelosok nang ada di Kota Seribu Sungai ini. Kalau dari beberapa waktu yang lalu saya concern dengan pengurus PKK dan kader, memastikan bahwa di lingkungan setiap kader tuh mau bervaksin. Karena pemerintah melakukan upaya khusus kan sampai dengan bulan November mengejar 100.000 warga yang divaksin. Itu upaya kita. Jadi saya harap tidak ada lagi pengurus kader PKK yang tidak bervaksin dan selanjutnya mereka mau mengajak orang lain supaya bervaksin. Karena indikator PPKM kita salah satunya vaksinasi ya. Kalau kasus COVID-nya kan alhamdulillah sudah mulai menurun. Sudah turun, Bu, lah. Jadi ada rencana yang tadi, Bu, ada berapa tadi, 15.000 atau? Ya, kalau yang 15.000 itu kemarin, Kemarin, Bu, lah. Seminggu yang lalu ya, sampai dengan tanggal 3. Nggih. Kalau yang PKK, kita dalam waktu dekat akan melaksanakan Hari Kesatuan Gerak PKK dan akan melakukan vaksinasi massal untuk kader. Siap. Siti Wasila menambahkan, dalam waktu dekat TPPKK Banjarmasin juga akan mengadakan vaksinasi massal COVID-19 untuk membantu pemerintah kota dalam memenuhi target vaksinasi di Banjarmasin.